Ti Masakbayan. Ket ita, gagayyem, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sige. Patgak ni Mamam. Kababain met no paayek ti awisna. Jerome? Ha? Ania ti ar-aramidem ditoy pasdek, Felina? Umayka sukonen. Ta mapanta iti paboritok a restaurant. Adda pagnami ita ken ni Katrina. Ania? Napatpateg kadi kenka dayta a babai ngem iti siak? Wen. Ala, Katrina, intan. Agur-urayen ni Mama kadata. Hoy, babai! Adaywam ni Jerome. Siak ti fiancé-na. Ket no dimo adaywan, dakes ti aramidek kenka. Saanka nga agaramid iti pakadadaelam met laeng, Felina. Saanko a kinanunongan ti tulaganyo ken ni Lolo a kallaysata. Dakayo laeng ti nagtulag. Kinasaritanan dagiti dadakkelko. Idi pay laeng. Agpapan pay. Ta saanak met nga immannugot. Saanka nga ay-ayaten, Felina. Isu a sardengannak metten. Wen, Manang Sara, awan parikut kaniak. Ken kasta metten toy balayyo. Dikay agdanag. Pinasimpak dagiti diding a nadadael. Sige, nasayaat met. Agpaw-itak latta iti kuarta para kenka. Nangruna pay ket kunam nga umadanin ti kallaysam. Wen, Manang, ket kayatko a dumar-aykayonto. Sige, matungpal. Sayang, no adda koma pay laeng daydi Apong, maimatanganna met ti kallaysak. Saan a bale, ta ammona a naragsak itan ti biagmo. Ala ngarud, Katrina, umawagakto manen. Kinumustaka laeng, ken tapno ibagak a paw-itanka iti kuarta. Wen, Manang, agyamanak. Agan-annadka a kanayon, nangruna ket umadanin ti kallaysam. Bye. Wen, Manang, agyamanak manen. Bye. Agyamanak, Diosko. Ta iti likudan ti kinarigatko idi ubingak, napintas met a gasat ti impaaymo kaniak ita. Ipatpategdak da Manang Sara, ken ay-ayatennak met ni Jerome. Papa, kayat ni Jerome a yam-ammo kadakayo ni Katrina. Katrina? Lolo, yam-ammok kadakayo ni Katrina, ti nobiak. Saanak pay a nobio ni Jerome, sir. Ni Katrina ti naibagak kadakayo nga ur-urayek a babai, Lolo. Napintas. Agpayso kadi a nobiam? Wen, Lolo. Apay ngarud nga ilibakna? Gapu ta kadagitoy laeng a nagsarak ti dalanmi. Ngem idi pay laeng nga inayatko ni Katrina. Sige. Awan makunak iti dayta. No kasta, kanunonganyo ti ayan-ayatmi ken ni Katrina, Lolo? Ikallaysak a dagus, gapu ta agapurakayo met a mangasawaak. Ala, isaganayo ngaruden ti kallaysayo. Ha? Jerome. Wen, Lolo, agkallaysakamin iti kabiitan a tiempo. Ita la manen a makapaggigiddantayo a sumango iti lamisaan. Wen, Mama. Oh, Lolo, diyo kadi kayat ti sidaen a linuto ni Mama? Matmatmatanyo met latta ni Katrina. Gapu ta adda malagipko a karuprupana. Asino ti malagipyo, Papa? Diay damo a nobiak. Ania? Ni Lolo met. Damo a nobiayo, Papa? Isu ni Samantha Cruz. Malagipko pay laeng ti naganna. Samantha Cruz, Lolo? Nakura pay ti adda panagbiag ni Samantha. Ket saan idi a kayat daydi inak nga isu ti para kaniak. Agingga a binutbutengna. Ket immadayo ni Samantha. Sipud daydi, saanen a nagsabat ti dalanmi. Malagipyo pay la gayam dayta a pagteng iti biagyo, Papa. Mano a tawen ti napalabas, nasarakak daydi Veron, ti ina daydi amam, Jerome. Wen, Lolo, naistoria kaniak dayta daydi Papa. Ket nalabit nga isu ti kagasatko daydi Veron a lolayo. Ngem, ania diay kunayo itay, Lolo? Karuprupa ni Katrina diay umuna a nobiayo? Wen, apok. Ni Samantha Cruz, a taga-Kabangibang nga ili, iti Barangay Nagtipunan. Lolo, ti ibagbagayo a Samantha Cruz ket Lola, ngem nabayagen a pimmusay. Ha? Isu ti ina daydi mamak. Kasta kadi? Lolam gayam ni Samantha. Isu met la gayam a karuprupam. Ala, situtulokak unay iti kallaysayo ken ni Jerome. Lolo? Nakasingsingpet daydi Samantha. Isu nga ammok a timmawidka iti kinasingpetna. Isu a kanunongak ni Jerome. Agkallaysakayon iti kabiitan a tiempo. Ania ti kayatyo a sawen, Lolo? Saannakon nga ikallaysa ni Jerome? Ladingitek, Felina, apok. Ngem agtalinaedkayo lattan nga agpagayam ken ni Jerome. Ngem apay? Ha, saan a mabalin? Gapu ta saannaka met gayam nga ay-ayaten ni Jerome. Ngem nalpasen ti tulagantayo, Lolo. Immannugot payen dagiti dadakkelko. Kasaritak dagiti nagannakmo. Ibagak a saanen a matuloy ti nabayagen a tulagan. Gapu ta saan a kayat ni Jerome. Saan a mabalin, Lolo. Nangnamnamaak a matuloy ti kallaysami. Ala, apok. Urayem lattan ti lalaki a para kenka. Gapu ta addaan gayamen iti nobia ni Jerome. Ket umadanin ti kallaysada. Unayen da Auntie Gloria ken Sheila. Talaga a binaybay-andan daytoy balay. Saanda man la a pinasimpa dagiti nadadael a diding ken bubong. Saan a bale, pasimpata ken papinturanta pay. Isublita ti sigud a langana. Agyamanak, Jerome. Ken dagiti alikamen, innalada amin. Awan imbatida. Idinto a saanda met a kukua. Simmangpetda idi ditoy balay nga ima-ima. Amin nga appliances ket kukuami. Ngem inramanda nga innala. Ala, bay-amon, ta sukatanta dagita nga appliances. Jerome. Saanta a baybay-an daytoy balayyo. Ta ammok met a daytoy laeng ti pakalaglagipam kadagiti dadakkelmo. Pudno dayta. Pasimpata daytoy balayyo. Ta agnaedta met la ditoy. Kasta ti kayatko. Agnaedta idiay balay, ken agnaedta met la ditoy. Kasanon ti balay daydi Apong? Ti pagnanaedak ita. O, di agnaedta met la idiay. Nagadu man gayam a pagnaedanta. Wen a, pagsisinnublatan-ta a pagnaedan. Agyamanak unay kenka, Jerome. Ti pakaragsakam, pakaragsakak metten. Agyamanak iti panagayatmo. Agyamanak met iti panagayatmo. Ket iti mabiit, agkallaysatan. Kayatko, ditoy balay ti pakaangayan ti kallaysa. Matungpal ti kiddawmo. Siakon ti agaramid iti design para iti wedding gown-ko, Jerome. O, sige. Kitaekto man inton malpasmo. Simple laeng ti kayatko. Diak kayat ti naarte a wedding gown. Sige. Sika ti makaammo. Ala ngarud, adaywannak, dinak singaen. Ken maysa, adu pay ti aramidek a design. Amangan no diak amin kabaelan no addaka a makasinga. Ala wen. Sige, panawanka pay ngarud ditoy opisinam, Apo Designer. Katrina, agsaritata iti nalapat. Maipapan iti ania, ma'am? Dayta ti ganabam. Daytoy pay. Sinipawmo ti imak? Ania ti mapaspasamak ditoy? Tulongannak, Jerome. Saanak a makatakder. Dinangrannak dayta a babai. Isu ti immuna a nangdangran kaniak. Idi ulitenna, sinipawko ti imana, sako induron. Albad! Sika ti immuna a nangdangran kaniak! Ala, Felina, tumakderka ditan, ta rummuarkan iti pasdek. Kasta itan ti tratom kaniak, Jerome? Rummuarkan! Ket diak kayaten a riribukem ni Katrina. Pangngaasim, Felina, sardengamon ni Jerome. No talaga a kayatnaka, idi koma pay laeng nga inkallaysanaka. Mama Nena. Saanka koma a gumurgura, balasangko. Nasakit, Mama Nena. Wen, ngamin, nangnamnamaka nga ikallaysanaka ni Jerome. Awan sabali nga aramidem no di ti mangaklon iti kinapudno a saan a dakayo ti agkagasat ken ni Jerome. Nasakit. Kasla diak maaklon. Aklonem gapu ta dayta ti kinapudno a saan a dakayo ti agkagasat ken ni Jerome. Ket siakon ti mangawis kenka iti kallaysada. Saanakon a dumar-ay. Umadayoak laengen, Mama Nena. Agbakasionak laengen iti sabali a lugar tapno makailiwliwagak. Nasayaat dayta nga aramidem. Ket ammok a makasarakkanto iti lalaki a talaga a para kenka, Felina. Ay na, bagay la unay kenka dayta wedding gown mo, adingko. Bilibak kenka, ta nalaingka nga agdesign. Simple laeng, Manang Sara. Ngem bagaymo la unay. Nagminar ti talaga a kinapintasmo iti dayta a wedding gown mo. Agyamanak, Manang. Ket kas kiddawmo, dakami ken ni lakayko ti mangitulod kenka iti altar. Agyamanak, Manang. Dakayo laengen ti nabati a pamiliak. Isu nga agyamanak ta pinatganyo ti kiddawko. Ala ngarud, intayon idiay simbaan. Narigat no maladawtayo. Agdanag la ketdi ni Jerome. Naragsak a panagkallaysayo, Jerome, apok, Katrina. Agyamankami, Lolo. Agyamankami, Lolo. Kamaudiananna, nagkallaysaka met laengen, Jerome, apok. Sapay koma ta maipaayandak a dagus iti apok iti tumeng. Matungpal, Lolo. Ha? Lakayen ni Lolo, isu a patganta. Ipaayandak iti adu nga appo iti tumeng, a? Wen, Lolo, matungpal. Jerome! Ala, patgantan ni Lolo. Dayta ti kiddawna ket nasken a mapatgan. Mama, kasano daytan? Kitaem ti inaramidmo. Insugalmo ti naglakuanta iti daga ken balay. Naabak la ket ngarud. Saan a bale. Makasubbottanto. Awan kuartatan, Mama. Agtrabahoka tapno adda kuartata. Ha? Sadino? Agkatulong? Ha? Ditam. Uray ania a trabaho, basta agtrabahoka. Uray sika, Mama. Agtrabahoka met. Ania koma a trabaho? Di uray ania. Labandera no isu. Ha, ditam. Saanak a nairuam nga agtrabaho. Kasanota ngarud itan, Mama? Awanen pagabangta iti pagnaedanta. Papanawennata la ketdi ti akinkuka iti pagnanaedanta. Makisaritaka a naimbag. Insugalmo ngamin ti kuartata. Dimo kayat nga ipaiggem kaniak. Ania nga ita? Naungawen. Kasanutan, Mama? Sika gayam ti kanayon a saritaen ni Katrina kaniak nga ina ti asawana. Tunggal agsaritakami idi iti cellphone, madam. Dinakon awagan iti madam. Manang, kunam lattan kaniak. Napintaska. Ngem ad-addan a pimmintaska. Gapu ta nasayaat ti kaunggam, Manang Nena. Pagkunaam met iti kasta, adingko. Gapu ta diyo intulok a mapukaw ti balay ken dagiti pamilia ni Katrina. Wen, adingko. Gapu ta ammok ti sasaadenna sipud ubing. Saanko a kapkapin-ano ni Katrina. Ngem impategkon kas kabsat. Gapu ta naanus ken nasingpet a nangay-aywan iti daydi tatang. Wen, ammok dayta, adingko. Ket ita, agtitinnulongtayo para iti pagsayaatanda. Addata manen ditoy kabatoan, Jerome. Wen, lumang-abta iti presko nga angin ditoy. Malagipko manen ti napalabas. Idi kanayonak nga umay ditoy. Ket ditoyko nga isangsangit ti sakit ti nakemko. Gapu iti kinaranggas da Auntie Gloria ken Sheila kaniak. Ditoyta met a nagam-ammo. Sika ti nangpasardeng iti dara ti takiagko. Malagipmo pay la gayam dayta? Kinuyognak a nagpasentro tapno ipaagasta ti sugatko. Ket pinakannak met idiay restaurant. Ket nabsogak iti permi. Gapu ta ammom a saandak a pakanen da Auntie Gloria. Gapu ta saanak a nakalaba a dagus idi. Ay, kaasika met iti kallabes. Ngem, simmangbay ti napintas a gasat para kaniak. Sika ti gasatko, Katrina. Sika met ti gasatko, Jerome. Napintas a gasat a simmangbay kaniak. Gapu ta nakaadalak la ngaruden, adukayo pay a mangipatpateg kaniak. Ket pagyamanak dayta a gasat a simmangbay kaniak. Ket, ala, agtinnulongta para iti bangonenta a pamilia. Tapno napintasto ti gasat dagiti agbalin nga annakta. Ay-ayatenka, Katrina. Ay-ayatenka met, Jerome. Ditan gagayyem ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.